O'n i wedi cyrraedd Bridgend, a wedyn nes I sylwi bo fi actually wedi anghofio nodiadau maternity fi. That took about 2 hours because I forgot my notes. So let's hope that doesn't happen os ydw i'n mynd mewn I labour yn Abertawe. Basically, fi jyst yn mynd at I sgwennu y list bag ysbyty achos fi bron yn 36 wythnos erbyn hyn a mae pawb wedi gweithio fi dros dolyg dyle fi fod wedi cael yr hospital bag yn sorted. Ond fel arfer, Ollie yw'r un sy'n neud lists a stwff, dim fi. Ond mae Lois sy'n gweithio yn y BBC fel cynhyrchydd yn newyddion fi, gath hi babi, fi moyn gweud mis Mehefin, falle mis Mai. A nath hi texto fi, ond mae wedi bod mor garedig a mae wedi texto fi be nath hi fynd i'r ysbyty gyda hi. Fel, mae vests babi, fi'n gwybod bod ni definitely angen rhoi vests mewn. Baby grow neis mynd gytre, mae un gyda fi. Nath Ollie weud bod fi'n cael prynu un neis o Jojo Mama Baby oedd yn seriously overpriced. Nappies, nath mami gael pack o nappies I fi yn anrheg dolyg. It's very nice. A maen nhw yn really ddrud, so diolch. Ti'n mae fel nicks lawr fan hyn, ond fi'n meddwl bod rhaid ti gael fel disposable, sa'n gwybod beth maen nhw'n gael nhw. Ond maen nhw'n basically rhaid ti'n taflu. Hwna I fi, mae hwnna'n ffrico fi mas bach, cos mae hwnna fel gwisgo nappy dinan fyd. Ond there we go, fel, that's life. Mae loads o bethau mae pobl yn siarad am bwyty pam ti yn feichiog, ond mae loads o bethau sneb yn siarad am bwyty fyd. O'n I wedi dechrau cael y thing ma ar enw fanny daggers. Maen nhw'n hilarious. Honestly, nes I edrych nhw'n alo fi fel, this cannot be a thing. A ti'n be, y pobl yn sôn, pam ti'n feichiog, mae boobs ti'n tyfu, neu ti'n rhoi pwys ymlaen, neu ti'n cael cravings. Sneb yn siarad, pam ti'n cyrraedd beth I 34 weeks, mae'r babi mynd yn fwy, bod ti'n cael fel electric shocks lawr fan hyn. Oh my gosh, o'n nhw'n agony. Fi'n cael nhw trwy'r amser nawr, ond fi'n just I kind of mynd yn used iddyn nhw. Dim fanny daggers ti fod I alw nhw, ti fod I alw nhw'n lightning rhywbeth. Ond yet, perfectly normal apparently, ac yn absolutely fine. O, ti'n gweld, dyma pam fi'n caru y list yma, mae make-up bag lawr na. O, dim make-up bag ar un cwt ni, a bys ni ddim wedi mynd ag un, ond I love that, achos fi angen mynd ag un, just I roi bach o conceal ymlaen. Fi wedi dechrau wneud, actually, yn neithwr, yw colostrum harvesting. Ond fi wedi darllen lot gyda pam chi'n cael C-section, os chi'n moyn bwydo'r fron, mae'n gallu cymryd bach o amser I allu breastfeedo, basically. So, nes I brynu'r fel y kit ma ar Amazon. Mae jyst yn dod gyda syringes. A ti, basically, yn gorfod fel, just gwasgu colostrum mas. Ond nes I fe neithwr, a nath e really weithio. So, cwni, gyda 2 syringe ar hyn o bryd o colostrum, neu liquid gold maen nhw'n galw fe, neu llath. Hilarious. Achos fi just meddwl yn nuts. As in amazing, ond completely nuts. Tanwen, fi wedi bod mor excited I ti fy gytre, achos fi wedi ffindio 3 bag IKEA yn yr atig. Ni hyd yn oed wedi symud ti gyda yn llawn yr stwff ti. Oh my gosh. Fi wedi cael gymaint o ddillad. A'r gwir yw, fi wedi taflu gymaint ohonyn nhw hefyd. O'n I ffili credu pan nes i'r atig I gweld y bag na'r holl bethau oedd dy Tanwen pan oedd I fach. Gem I weld, os fi wedi eisiau nhw, ac os na fydden nhw'n mynd I ryw deulu bach arall. Achos dim pwynt cadw nhw yn yr atig. Fi wedi dysgu yna erbyn hyn. Os na ti moyn dim o'r ein, fi'n meddwl bydd hi'n bryd cael gwared o'n nhw. Mae hwnna di mynd. Ydy, ond oedd ti jyst yn gwisgo hwnna trwy'r amser. Ti'n cofio fe pan oedd ti'n fach? Na! Fi yn gallu bod yn really honest gyda mami ar be fi yn lico. Co hwnna? O, ma' hwnna'n really beth. A be fi ddim yn lico. Sa'n gwybod pam fi wedi cadw'r ein I gyd, oedd hwn yn hongian lawr y rwle. O ie, mae hwnna'n hyll.
Na? OK. Sa'n cofio gymaint o hynny o'r cyfnod, ond wedyn mae'r dillad ma i gyd yn dod i'r atgofio nôl, achos y dillad cyntaf fi'n gwisgo, jeans bach cyntaf fi'n gwisgo, jacket cyntaf. Ond yna pan fi wedi cadw nhw wrth gwrs, ond erbyn hyn bydd atgofio newydd yn ni, felly mae'n bryd iddyn nhw fynd. Mae'n tiny baby up to £7.5. Oh! Valentine's Day. Valentine's Day. Yeah. Valentine's Day outfit. Mae hwnna'n Instagram llun. Ydi. Oeddi we, ar Valentine's Day, bydd pawb fel no, mae Tanwen wedi prynu rhywbeth special i'r babi, just o'ch bod i'n ddwrnod San Ffolan. Fi wedi'n barod. Oh. O Sainsbury's, so. O, cod, un o'r un oedd mam gi wedi gwau ti. Y fe? Ie, mae'n gi awen. O, a fi a hwnna fyd. O, chi mor lwcus bod mi'n gi wneud pethau lyflu i chi. Bydd rhaid fi ddechrau gwau. Ti eisiau fi wair o beth i ti? Na. Pam? Mae hwnna mor mingi-ish. No. Na fi ofyn o'r rai fi to, os diwetha. Ti moyn fi nes i weid na. Mae'n neud cross-stitch nawr. Ie, loads gwell. Fi'n meddwl, lot llai mingi. Ond fi yn mynd gi. Ie, ond rhaid bod yn actual fel mingi, efe. Oce. Fi jyst methu credu bod mami wedi cadw y dillad na i gyd. A ti wedi bod na 23 o flynyddau. Mae'n crazy. Ond amazing fyd, a loads rhatach i fi. Ar y ffordd i apwyntiad midwife 36 weeks. Ni yn mynd i ffind mas heddi os mae'r babi dal yn breach. Ni newydd ddod nôl o apwyntiad midwife ni. O'n ni'n meddwl bod pen y babi lawr, achos ges i o bod dy llun gan midwife arall bod pen y babi lawr. Ond beth sydd wedi digwydd yn y 2 diwrnod diwethaf mae babi wedi mynd nôl i le oedd hi cyn i, so mae pen y babi nawr lan to, a bums y babi ar bwys y belly button, so mae hi basically nôl lan yn uchel. Sorry, my heartburn, I'm just burping because it hurts so much. Pan wnaethon ni ffind mas bod fi'n breach, wnaethon ni benderfynu mynd at midwife private, just i gael bach mwy o insight a i gael proper chat wedyn, beth yw'r camau nesaf, beth allwn ni ddisgwyl. So today we're seeing the consultant this afternoon, okay. Because we found out last week that the baby's definitely breech and she probably won't move. So, where are you heading at the moment? You want A C-section, I think. Yeah. Yeah. And it's about weighing up, like, how important is a vaginal birth or a positive experience? Yeah. So, like, I think most people think an elective C-section, especially in my kind of job, Yeah. is like either a cop-out. Oh, or yeah, I've it's read not. online, yeah. It's such a hard decision to make. Like, it really I don't know is. how many people have told me too posh to push. I have had a lot of comments. Yeah. Just about the fact that I'm thinking about a C-section because the baby's breech. With an elective C-section, some of my most favourite births have been elective C-sections because it's the only type of birth where you've got complete control. Yeah. So if control's massive, and it can be for some people, you know I what's do. happening. Yeah. Yeah. We had an appointment at 2. They're running a bit late, so we saw the consultant around 3, and we got a date. So eithon ni mewn heddi a gaethon ni o bod ni'n goffo bod yn yr ysbyty fori am 6:30 y bore. So pan o'n i yn paco bag ar ysbyty, oedd e'n bwysig bod fi'n cofio dim just pethau i'r babi, ond hefyd pethau i fi. Fi wedi rhoi dillad fi'n barod mas o gyfer fori, so just joggers. Fi'n mynd i wisgo Uggs, fel bod trad fi'n dwym. Suitcase fi. Fi wedi bod ar ben hunan ddo a heddi, achos bod Ollie'n wara heno. Nath y gêm ddechrau am 7:45, so bydd e'n ôl beth i 3:00 y bore, achos bod y gêm yn Leicester. Fi'n bach yn terrified achos mae theatr yw e, achos byddai'n mynd mewn i theatr, mae e fel operation. Ond ar ôl bod ar y ward heddi a cwrdd y pobl, fi'n teimlo loads gwell. A mae'n really neis bod dyddiau dyn ni fyd a taw fori yw e, so mae popeth yn super duper prepared, basically. Mae'n 7:00 y bore. Maen nhw wedi gweud dim make-up. Dim make-up. So fi wedi trio rhoi tinted moisturiser arno. Exciting. Tinted on, okay. No.
Okay, siama fi. Pob look, text her, okay? Yeah. Pob lwc. See you later. See you later. Bye. Pob lwc, Ollie. Ta, Caio. All the best. No, this is so scary. No. Oh, dyna ni. Ma' nhw wedi mynd. Gewn ni weld pryd gewn ni ffôn call efe. Ni'n llawn cyffro, mae balloons yng nghefn y car. Llongyfarchiadau. Giving birth is no joke. Helo, Migi. Ti, twfa fi o Tanwen. Fi'n mynd i gwrdd â Griffith heddi. Mae wedi dod nôl o Belfast i gwrdd â Nelly.